Lakè' binè' memang pasangan hidup. Ketika ada pejantan, pasti ada betina. Kalau ada atas, ya pasti ada bawah. Kalau ada samping kanan, pasti ada samping kiri. Jika ada depan, itu mesti ada belakang. Ini khasanah kehidupan. Dhâddhi, para rabu sadhâjâ, mon pas lakè' senneng padâ lakè'en, arè ta' ollè. Kabâlâ engko'. Ko' kan la senneng, kabâlâ. Ollè judun bâ'en binè'. Enjâ' penting. Karena ada, Kiai, di Indonesia ada yang namanya komunitas homo. Lakè' senneng padâ lakè'. Lah, kalau di Bangkok, di Thailand, difasilitasi ini oleh negara. Sampai ada show Tiffany. Dari semua komunitas waria itu beri lako bân negara dia. Indonesia juga ada. Nèka namanya kaum homo. Di masa Nabi Lut terjadi. Nyaris perempuan tidak laku di masa Nabi Lut karena rèng lakè' senneng padâ lakè'. Terjadi gempa tektonik dahsyat, diazab oleh Allah, lonyo umat Nabi Lut, matè kabbhi. Ada namanya juga kaum lesbi, perempuan senneng pada perempuannya. Arè ta' ollè kèya. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'en, Lè'. Wallah, ya. È dhunnya rèya bâ'en tang binè, paghi' neng akhèrat bâ'en yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Akalèya'i ta'? Maaf, Ka'. Capè' ko'. Bo, ma' capè'. Du kalè, kan, merrè bâ'en malem kan ko'. Can Wawan, iyâ, Lè', padâ, Lè'. Ko' enga' sè èlang ghi' mon tengngèng jâ-kajâ, Lè'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolèsan nyamana kamantan, maka lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Suatu ketika Rasulullah pernah ditanya oleh sahabat. Pertanyaannya sahabat, "Man miskin, ya Rasulullah?" Kanjeng Nabi pernah ètanya'aghi, "Pasèra orèng lakè' sè palèng mèskèn ka'ènto, ya Rasulullah?" Lalu Rasulullah menjawab, "Miskinun." Miskin, miskin, tello kalè. Kalau lafaz Arab itu diulang tiga kali, itu menunjukkan lil mubalaghah. Artinya sangat miskin. Ajâ ka sapa, ka engko' apa ka kamantan? Oh, ka engko'. Arapa ma' ta' molè ghellâ' èpakalowar ka engko'? Mangko' la. Wis la, cokop. Dhâddhi, Kanjeng Nabi pernah ditanya begitu, anu, "Sapa orèng lakè' sè palèng miskin?" Lalu Kanjeng Nabi menjawab, "Miskinun, miskin, miskin. Miskin ongghu orèng lakè' rèya. Miskin, miskin." Tello kalè. Artinya menunjukkan litaukid, artinya ongghu-ongghu miskin rèng lakè'. Sapa orèng lakè' sè palèng miskin? Rajulun laisa lahu imra'atun, rèng lakè' sè ta' andi' binè, jârèya rèng lakè' sè palèng miskin odi' è dhunnya. Biarkan mereka sudah banyak gudang tembakaunya. Makè la bânnya' tegghâl sabâna. Mobil tidak hanya Pajero atau Innova, dia punya Lexus, dia punya Alphard yang harganya miliaran. Sepeda tidak hanya Ninja, tapi dia punya Mugi, sepeda besar. Tapi ta' andi' binè, tetep dianggap paling miskin dalam kehidupan. Arapa? Aghelluk knalpot dhâddhi. Maaf, maaf, Bang, ya. Dhu aghelluk, ghudhâng bhâkona, ta' bisa. Sabhâligghâ, Kanjeng Nabi langsung menjawab, "Miskinatun, miskinatun, miskinah." Orèng binè' rè miskin kèya, miskin. Miskin orèng binè' rèya. Sapa orèng binè' sè palèng miskin? Imra'atun laisat laha rajulun, iyâ rèya orèng binè' sè ta' andi' lakè, dialah perempuan yang paling miskin dalam kehidupan. Kenapa? Karena ini kebutuhan hidup. Dhâddhi, mon ngoca'a manossa, ya mestè bhuto. Rèng lakè', ya bhuto rèng binè'. Orèng binè' pasti mengharap kehadiran laki-laki. Mèlana para rabu sadhâjâ, mon pas sampèyan andi' ana' lakè' cokop kaangghuy èpakabin, pas mènta abhâkalna bân akabinna, Dhâk-dhâk bughi ka sè lakè'. Enga' Wawan nè. Serrèng nèka konsultasi ka ghulâ, dâ' remma abdhina ampon nemmo, Kèyaè. Nemmo apa? Jhudhu yang insyaallah kami bisa jadikan pasangan fid dunya wal akhirah. Dhâk-dhâk, wah, bughi ka, mon teppa'na sè lakè' endâ'. Dâ' remma, koca' ka Wawan, bârâs bân jhung, bârâs. Dhâddhi, mon bâdâ rèng lakè' cokop omor, pas akabina, iyâ bârâs berarti. Sabhâligghâ sè binè' Novita, pas ngoca', "Tarèma, Pa', karna ghulâ senneng kèya ka Wawan," kejjup kenningnga. Katakan, "Na', alhamdulillah, bârâs kèya bâ'na." La sè ta' bârâs rè mon pas bâdâ orèng lakè' tapatèndhâ èpakabin. Maaf, Bi. Arè ko' bân ta' sè normal. Sampè' omor 25 ta' endâ' akabin. Omor 27 ta' endâ' akabin, 30 ta' endâ' akabin. Bawa dia ke psikiater, tanya kepada dokter, "Ada apa?" Berarti ada kelainan kejiwaan. Mestè soro dhim-sèndhemin bân dokter ghi. Coba, arapa ma' ta' endâ' akabin? Mè' kèng senneng kandhângnga sapè apa bân malem, Dik? Karena ada manusia yang namanya atal bahaim, senneng ka kèbân bâdâ. Nah, ada juga yang Allah Ta'ala kan adhâbu è Qur'an, "Ya ayyuhan nas, wahai manusia," ini kalam khobar dikabarkan oleh Allah. "Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa." Sesungguhnya Aku ciptakan kalian min dzakarin, ada jenis laki-laki, wa unsa, dan ada jenis perempuan. Lakè' binè' memang pasangan hidup. Ketika ada pejantan, pasti ada betina. Kalau ada atas, ya pasti ada bawah. Kalau ada samping kanan, pasti ada samping kiri. Jika ada depan, itu mesti ada belakang. Ini khasanah kehidupan. Dhâddhi, para rabu sadhâjâ, mon pas lakè' senneng padâ lakè'en, arè ta' ollè. Kabâlâ engko'. Ko' kan la senneng, kabâlâ. Polana jhudhuna bâ'na binè'. Enjâ' penting. Karena ada, Kiai, di Indonesia ada yang namanya komunitas homo. Lakè' senneng padâ lakè'. Lah, kalau di Bangkok, di Thailand, difasilitasi ini oleh negara. Sampai ada show Tiffany. Dari semua komunitas waria itu beri lako bân naghârâ rèya. Indonesia juga ada. Nèka namanya kaum homo. Di masa Nabi Lut terjadi. Nyaris perempuan tidak laku di masa Nabi Lut, karena rèng lakè' senneng padâ lakè'. Terjadi gempa tektonik dahsyat, diazab oleh Allah, lonyo umat Nabi Lut, matè kabbhi. Ada namanya juga kaum lesbi, perempuan seneng pada perempuannya. Arè ta' ollè kèya. Mon can ghulâ nyarè rèpot, rè. Lakè' senneng padâ lakè', kan nyarè rèpot. Coba kèra-pèkkèr. Kan senneng tabra'an berarti bân arè. Otabâ binè' padâ binè', coba kèra-pèkkèr, ghâliyâ' ghulâ mèkkèr. Kan sot-klosotan berarti bân arè. Arè pajhât lakar bâdâ lakè' binè', wan, dinah bân dhâggi', mo-temmo dhâggi' rè. Bân kèdingngaghi engko' kadâ', bân. Dhâddhi, para rabu sadhâjâ, namanya kaum lesbi. Alasannya apa dalam agama? Lakè' bân lakè' ma' ta' ollè. Arapa binè' padâ binè' ta' ollè? Karena fungsi daripada perkawinan itu al-walad, ingin memperoleh keturunan. "Wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa," terjadi perkembangbiakan dan keturunan yang luar biasa mon lakè' binè'. Mon lakè' padâ lakè', tidak ada ceritanya punya anak. Binè' padâ binè' ta' kèra andi' ana', maka berarti selesai kehidupan nèka, Pak. Tidak ada keturunan. Matè eppa'en, ghemmet pas ta' andi' ana' bân kompoy, maka berarti musnah kehidupan alam nèka. Mon pas lakè' padâ lakè', binè' padâ binè'. Mangkana di Indonesia, alhamdulillah, termasuk negara termerti ketiga. Walaupun bulan Juli kemarin satu desa banyak yang meninggal, sampai pada hitungan 30. Bahkan di Madura ada yang tembus 70. Sè ghi' bhuru nèka. Bâdâ sè matè 70 orèng, tahlilan bân malem, la lèma', ghi' bhuru. Sampè' ka Jhâbâ, yâ. Tapè coba, bân dhisa 30 tembus 2 juta sa-Indonesia sè matè ghi' bhuru. Tapè coba abâs, kan pagghun enga' sè tadâ' sè matè. Kenapa? Karena Indonesia padat penduduk. Nèka bânnya'an korbhina bân budhu'na ghi. Makè la matè bânnya' ro ghi' bânnya'. La mangkana, Wan, bâ'na sè tèla andi' sè binè' namanya Ita apa Novita? Panggilannya siapa? Ita. Pas senneng, bân. "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah." Dhâddhi bâ'na la ghâ' andi' binè, soghi bâ'na. Dinah makè la ta' andi' ghudhângnga bhâko, jhâ'. Dinah makè la ta' andi' mobil bâ'na, Lexus, Ita rèya adalah kekayaan yang luar biasa ka bâ'na. Karena suatu saat Ita rè, dhâggi' malem la bisa ghâbây bil-mobilan bân bâ'na. Sè bisa ghâbây dâ'-sapèdâ'ân. Makè bân la ta' andi' tegghâl sabâ kan bisa ènangghâl, Ji Cong, bân arè, Ji Cong. Bân jhâ' mara kèdingngaghi rèya. Masya Allah. Allah menciptakan dunia itu indah. Allah menciptakan gunung indah. Allah menciptakan lautan indah. Allah menciptakan sungai indah. Allah menciptakan ladang dan sawah dengan rumput yang menghijau indah. Tapi tatkala keindahan itu bertabrakan dengan perempuan, hilang keindahan alam itu. Kala ka rèng binè'. Mungkin sèttong saat ini Wawan mapala, artinya senang, termasuk pecinta alam. Mon ghi' ngodâ segghut entar ka gunung, mon ghi' ngodâ Wawan segghut entar ka songay mancèng. Tapi ketika dia sudah punya istri, Ita, untuk apa ke gunung lagi? Wong padâ tubuh perempuan, Allah lengkap menciptakan di dalamnya segalanya. Coba la tèngghu dhâggi'. Nong-ghunongnga bâdâ. Masya Allah, lengkap, na'. Songayya bâdâ, coba sè seleksi dhâggi'. Lengkap bân bu-rombuna è dâlem rè bâdâ, coba. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, opènèn sè binè' rè, opènèn. Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah. Dunia itu keindahan, sebaik-baik keindahan dunia adalah perempuan. Sungai itu indah. Tapè mon tageppok bân rèng binè' sè mandi è songay, orèng ta' kèra ngabâs songay, ngabâs iyâ sè mandi jiyâ mestè. Kenapa? Karena itu keindahan. Mèlana, Jong, Wawan, engko' messen ka bâ'ân, Ita rè èbâghi teppa'an nyer-ngennyer ka bâ'ân. Teppa'an ghi' raddhin èbâghi ka bâ'ân. Tolong pertahankan kecantikannya. Mangkana engko' bâ'ân soro ka dâ' enna' engko'. Tausiah engko' lebbi ka bâ'ân. Mon sè laèn kan pemain lama, gitu. Mon bâ'ân pemain baru, Jong. Jadi masih ada banyak aturan-aturan yang harus Anda pahami. Mon pemain baru rè kan agresif. Ibarat pemain sepak bola, mon ghi' anyar rè ka adâ' ètabâng, ka budi ètabâng bal. Nyapsap ka gawang èlonca'è mon ghi' anyar. Beda dengan pemain lama, sè adâ' rè. Ta' patè nabâng ka bal la. Adântè' gelindingnga bal. La nalpè' rowa bal jâ ghi' ta' èdu'-tandu'. Sampè' bal wat-watan, molè ko' mon ta' ètandu'a sakalè. Jong, bâ'ân ghi' ngodâ. La dâ' remma carana, karena Anda masih pemain baru, coba sayangi Ita itu, sayangi. Èbâghi ka bâ'ân ghi' bhuru jiyâ, Jong. Bânnè polana rèng towana ta' mampu makanè Ita, sampè' satèya mampu. Arapa ma' èbâghi ka bâ'ân? Yakin mertuanya kalau Anda adalah laki-laki yang tanggung jawab. Mangkana èyaterraghi bân ko'. Jhâ' dus-nodus engko', bân. Ko' dâri sapa terro ka dâ' enna' rè? Ya, bân, ya, kalèbun Hendra, ghâghâ, ya. Èdampingin ko' bân jârèya molè ghellâ'. Ta' ghung-nangghung, ya. Engko' coba abâs ko' mennang pidatoan di YouTube, mestè kalambhi celleng. Coba bân ko' ajuba'an, ya, satèya. Asalèn ko' ghi' bhuru. Mèlana para rabu sadhâjâ, enga', opènèn Ita rèya. Caranya bagaimana? Ya, sayangi dia. Dhâddhi, mon Ita rèya èbâghi ghus-bhâghus ka bâ'ân din-raddhin nga' rèya, ya sayangi. Caranya bagaimana? Anda harus paham tanggung jawab. Tanggung jawab rèng lakè' apa? "Ayyat'amaha idza ta'ima, wa ayyaksuha idza iktasa." Kewajiban memberikan nafkah makan, tanggung jawab laki-laki. Èdingngaghi, ya. Apa siapa main lama? Rèng-mèrèng songko'en la, Jong. Arè bânnya'an otangnga bân lakona satèya rè. Mon sè bâ'ân kan ghi' mapan, ghi' songko' rè. Para hadir, para rabu, dâ' remma carana bâ'ân kaangghuy makanè sè binè' mabhâghus. Dhâddhi tanggung jawab ngakan rèng lakè', la jhâ' sakèng Wawan molè dâri lako, pas Ita ta' atana', demi Allah ndak dosa, ingat itu. Dhâddhi mon misal Ita ta' atana', dâ' emma, Lè', matè dâ' nasè', Lè'. Pas nyaot Ita, "Engko' capè' ta' atana', Ka'." Anda harus gentle laki-laki. "Oke. Ngakan apa, Lè'? Ayo ko' monduwâ engko' satèya." Entara ka Proppo, misalnya. Engko' entara ka pasar, entara ka Pamekasan. Katakan, mau bungkus lalapan lele, lalapan ayam goreng, atau bebek sinjai sekalian, bebek Rizky. Molè bân mondu' jiyâ, Jong. Dhulângin sè binè'. Dan katakan, "Ayo, Dik, panyaman ngakan mon bân ko'." Berarti Anda termasuk laki-laki gentle, tanggung jawab berarti. Ngartè, ya? Engko' ma' nyaèn. 26 taon akabin, Pak. Sampè' mangkèn ta' pernah èpatana', bân. Karena kewajiban makan, tanggung jawab laki-laki. Sampè' andi' kompoy ghulâ. 26 taon, ta' èpatana' ma' nyaèn. Arapa ma' ta' atana'? Berkat ghulâ bânnya' bân arè. Ya ta' atana', èman, pa'-empa', lalèma', berkat jâr-ajâr bân arè. Mangkana, Bing, engko' ngoca' ka bâ'en, "Arèya segghut dhâddhi tang sopir. Engko' mon ka Madhurâ, Wawan rè nyopir engko'." Mangkana, ghâna kabin satèya ko' ijin, mon bisa bâgi, na', sabâ' mon bân ko' rèya, di samping ollè pèssè, ollè berkat. Dhâddhi, misalla pa' arè, pa' kalèng ko', saarè konjhângan, iyâ pa' berkat, bitong, jiyâ. Maksod engko' mon kadhâ' na' rè ko' pa' arè satèya, na'. Dhâddhi, ghi' malem manding, besok juga arèya è Kobâna, è Larangan jhughân, tamaso' ka Bhângkalan, biyasana Wawan sè nyetir. Dhâddhi molè dhâri kanto ghi' ollè berkat kèya. Dan itu kebanggaan, "Dek, ini suamimu datang." Dhâddhi, hènga', Wan, yâ, pamapan. Dhâddhi, mon pas misalla Ita rè akabin ollè sataon, 2 taon, pas jân raddhin, karna bâ'en open, demi Allah, mattowana kabbhi senneng. Èdhâk-dhâk bughi ka bân mattowana, "Kaso'on, Wan. Kaso'on, ko'. Ternyata Ita semakin nampak aura kecantikannya è kabin bâ'en." Jembhâr, makè bâ'na ghâbây ghi kopi bân mattowana. Tapè hènga' ollè 6 bulân Ita pas ghewar ajhâlân, nyètèng kanan, nyètèng kiri, la ta' patè sèpa'. Èolok Wawan bân mattowana, "Cong, enna', Cong." "Ponapa, Kè?" "Ma' èpakèrè kalahèr tang ana' bân bâ'na. Pola èdu'-karodu' malolo bân bâ'na ta' èpakan dârèna." Sudahlah, pokokna opènè can ko'. Tenang, Wan, tenang. Bân ma' enga' sè ojhâng ngabâs engko' satèya. Tenanglah. Mobil mapan seperti apapun, Lexus atau Alphard atau Kijang Innova, Pajero, mon korang perawatna, pagghun ta' bhâghus. Makanya harus selalu dikontrol air radiator, filter oli, filter solar, tap, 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 apa ghâghâ cara ngetap, lo. Lè dâ' iyâ kèrè bân ka sè binè'. Ghu-tèngghu, na'. Son klakson, pot knalpot, apa pateppa'. Bân, iyâ bân ta' paham sakalè. Kan bâ'na sè tang kontrol tang motor, ngadâ. Anu, Kè. Anu, korang angin, Kè, toban, kan bâ'na sè tao. Lè binè' dâ' iyâ kèya, Jo. Dhâddhi pamapan, mon terro bhâghus sè binè' rè menu makanannya, itu harus penuh gizi dan vitamin. "Kulu mimma razaqakumullahu halalan thayyiba." Standarisasinya halal. Yang kedua apa? Thayyiba, penuh gizi vitamin. Jadi gizi dari daging-daging. Kalau vitamin dari sayur mayur. Komposisi makanan itu harus ada. Ghu-lagghu, rawon. Iyâ, ro. Siang, lalapan. Minumannya es jeruk, jus wortel. Jadi menguatkan antibodi. Kuat sè binè', tahan virus. Ita rè. Dâ' iyâ. Kèng bâ'en, Bah, kèrèdhing candhingna bân lè'èrra bâ'na bâ'na. Iyâ, mon ta' mampu, Cong, kabâlâ kadâ'. Kè Malik tèngghi dhâllu, wah, rawon bân arè. Bân kabâlâ, engko' dhâsar cinta ka bâ'na, Lè' Ita. Apa, Bah, kakanna bân arè, Lè'? Iyâ, sementara waktu lop-kolop kadâ', Ka'. Arapa? Ghângan, ghu-lagghu, duntoroy, siang, maronggi, lem-malem berri' gubis dâ' iyâ bân terrong. Ta' arapa jâ, odi' kèya. Kèng jâ' ros-terrossaghi ngajhi. Mon tèghâr 4 bulân, bâh, berri' gubis, terrong, toroy. Iyâ, Ita bisa lempo, tapè lempona, bâh, bâk-bu kalembun. Ngersèt sakonè' akento' sè binè'. Bâh, ma' akento', Lè', toro' iyâ merrè ka' bendun labun ta' ghenna. Artèna apa? Sala, bâlâ, sala pakan mon nga' rowa la. La, dâ' remma, Ca'. Bâ'en rèya èdu'aaghi engko' dâr ghâmpang rejhekkè. Arè du'aaghi. Karena nèka, "Barakallahu lakuma wa jama'a bainakuma fi khair." Tanggung jawabmu adalah memberikan belanja kepada Ita. Carana dâ' remma, Bas? Iyâ, kerja, na'. Tadâ' orèng sè ta' alako andi' pèssè, Co'. Hidup di dunia ini makom kasab. Arè bânnè sowarghâ dinna' rè. Kasab harus kerja. Kèyaè alako kèya, Jo. La alako napa ghulâ kèyaè? Iyâ ta' osa sossa, na'. Kita lahir tidak membawa apapun. Ghulâ bân empèyan lahir, wallahi telanjang. Empèyan lahir tidak membawa uang 1 sen pun. Empèyan lahir tidak membawa kain sehelai pun. Abhângkang empèyan, Pak. Nangis empèyan, tao nèng ka bârâ' tèmor. Bhender, Pak, ghi? Lahir ta' nyambi ponapa. Bâdâ sè lahir langsung asongko'an nèng dinna'. Ah, enga' Spiderman do kalowar, deh. Aro bânnè songko', ro, sèmpak embu'en noro' kalowar, ro, berarti. Berarti ta' niat lahir, ro, berarti, ro. Para hadir, para rabu, kerja, lo. Alako napa, Kèyaè? Jhâ' tanya ka engko', wan. Antum a'lamu bi umuri dunyakum, Anda lebih paham daripada saya. Masa' bân kala'a ka kèbân? Cek-cek owa odi' nèng per-amper, wa, polempon. Padahal alamma nèng è teras jiyâ. Ghât-ghâteng, walaupun cuma hanya alamnya ta' dâpa' satengnga meter. Enga' pèrèng, enga' talam, pokokna. Jhâ' odi' rèya. Padahal cek-cek ro tadâ' sè mèkkèr, Cong. Ta' ollè du'uman BLT cek-cek ro. Ta' ollè PKH jâ'. Polèmpor, iyâ. Ma' bâ'ân sè tèghâr entar ka listrik ka man-dâ'emman pas mèrèng ka songko', ta' bisa jâ'. Ayo la kerja. Kè Malik rè lako kèya, Cong. Alako napa, Kèyaè? Iyâ, bânnya' kalakowan. Coba kreatif. Anda diberi otak oleh Allah. Dhâddhi tokang syuting nga' rèya, bâ. Arè 300 satu CD. Coba engko' mon sè ngeset ka dâ' essa, coba, Mas. Arè kan tadâ' ghâmbhâr engko' dâggi'. Modâ jiyâ, Mas, dâggi', mon tadâ' ghâmbhâr. Mangkana dâ' remma carana, iyâ tabâng ka dâ' enna' ko', Cong, jârèya, Cong. Berarti syutingnga bâ'ân korang mapan, Mas, mon ta' ghâghâ. Arè ko' ma' lakona tanang, Cong. Lakona tanang arè ollè pèssè, Cong. Dhâddhi bâ'ân èberri' sango tanang bân Allah, èberri' otek bân Allah, bân. Nabu hadra nga' rowa, ghâmpang rejekkè, Cong. Bâgi ko' ma' nabu hadra nga' rowa. Berkat bân arè. Dhâddhi tanang rè bisa ollè pèssè. Neggu' mik nga' Kè Malik. Arè pèssè rè. Oh iyâ, terrèng ghun ma' ka bâ'ân ko' gratis satèya rèwa. Aduh. Sala dâ' iyâ molaè ghellâ' sampè' kol bârâmpa rè ko' la. Arè khusus bâ'ân ko' arè satèya rè. Jâ' nèka tokang catet undangan ghulâ. Dhâddhi biyasana sè tello'an, pa'-empa' saarè. Mangkèn sobung, sèttong, Wawan, bhâi kowa. Adhu, èpaghemmet konjhângan bân Wawan dâ' sakalè. Ècatet ka kabân dhibi' rè bân Wawan. Para hadir, para rabu, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jadi banyaklah, Anda punya otak, loh. Otakmu itu coba pacerdas, mon terro cerdas, kèbâ sujud ka Pangèran. Kèbâ sujud, jhâ' bong-sombong. Otakka kèbâ sujud, mènta ka Pangèran, "Ya Allah, ajunan sè maodi' bhâdhân kaulâ." Yaj'al lahu makhraja, Allah akan memberikan selalu jalan keluar ka bâ'na dari setiap kesulitan. Otak rè kèbâ sujud. Lah, mon otak kèbâ sujud, cerdas orèng, jhâ'. Ngabâs tana rè pèssè, ècèthak dhâddhi bhâta pèssè, ècèthak dhâddhi ghentèng pèssè. Mowang, yâ, bhennih jhâghung, tombukan jhâghung, mangoca' ta' open Pangèran. Mowang pelloka pao, tombukan pao. Yâ, rebbhungnga perrèng, tombu dhibi' rè. Pangèran sè matombu. Èjhuwâl pajhi, Cong. Allah rè korang open dâ' remma. Jhâ' mowang parsè tombukan nyèyor. Sala dhâddhi kan nyèyor apana sè ta' paju? Jhânorra paju, lèntènna ketthok dhâddhi po-sapo paju. Coba pèkkèr. Dhugghâna paju, nyèyorra paju, bhungkana nyèyorra ketthok dhâddhi lambhâng sasaka. Jârèya bisa dhâddhi bahan-bahan bangunan. Sè pentèng abâ' endâ' kerja. Jhâ' noro' orèng-orèng sè lakal. Èserrona manyèyor ta' endâ', nyèyorra orèng sè èpolong neng ghâl-tegghâl. Ajâriyâ jâi nebbhu' kèng ta' la ngabâlâ bânga' jârèya. Dhâddhi bâ'na lakona, jhâ' dus-nodus engko'. Paghâghâ' bân. Kerja, pacerdas otak rè. Orèng mon cerdas, Pa'. Alat media komunikasi, coba. Apa soghina orèng sè andi' pabrik Samsung? Sadhunnya sè tènèghu' HP, Lenovo, Oppo, laris manis terjual habis. Orèng dinna' abhânta bân orèng sè bâdâ è Bândâbâsa bisa. Orèng dinna' abhânta bân orèng sè bâdâ è Jakarta bisa. Tarètan bâdâ Malaysia, Kèyaè, bisa. Kerrong, na', VC, video call. Tidak satu pun orang yang tidak punya HP hari ini. Enga' apa soghina orèng sè bisa aghâbây HP rè? Coba bayangkan. Ta' osa aghâbây HP, Pa'. Aghâbây pulsa bhâi, Pa'. Abbhu, la soghina luar biasa. Pulsa rè, Pa'. Sapa orèng sè ta' andi' HP satèya? Pejabat andi' HP, TNI Polri neggu' HP, kèyaè neggu' HP satèya. Orèng tanè sè ngarè' ka ghâl-tegghâl, entar ka bu-tebbhu, ro. Entar ka ghâl-tegghâl, jhâ' nyambi HP satèya. Kan bânnya' rèng temmo kerapas satèya nga' rèya. SMS sasar-glusar neng ghâl-tegghâl mandi-mandi. Lah mangkana dâ' remma, Wan. Kerja, yâ, Cong. Ko' adu'aaghina, bâ'. Lako, bâ'. Bâdâ pa-apa la nelpon ko'. Abdhina ta' andi' roko' kènto ghi. Èbèrri'na ko' ta' andi' roko', dhi. Kor jhâ' mènta sè bâgjâ rajâ dâ' iyâ ro ka engko'. Para hadir, para rabu, sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Kaulâ nèser kèyaè, molaè ghellâ' bân kaulâ ètonton nèka, pon. Molaè dâri bengkona abdhina Abah almarhum Pak Zuhdi nèka terro ngonjhâng ajunan, ghi. Pas sèdhâ kadâ'. Samangkèn ajunan dâteng, Fatihah-èn ko'. Dâteng almarhum, ghi. Bâ'na sè tonton, ko' dhibi' nonton, yâ, bân kalèbun Hendra, ghi. Cè' ètonton neng dinna', èterraghi. Artinya apa? Ingin memberikan doa barokah ka bâ'na. Moga-moga bâ'na ter ghâmpang rejekkè. Sabhâligghâ Ita, Bing, paraddhin bân terros, yâ. Arè bânnè ta' tao ka rèng binè', rè. Sè èkennalè rè bânnya' rè la, rèng binè'. Tapè arapa pèlèna ma' teppa' ka bâ'na. Berarti di mata Wawan, Ita adalah wanita yang paling cantik. Tolong jangan kecewakan. Mon bisa, pagghun bân. Alèssa bân bir-bibir jâ bâdâ iyâ terros ngajhi. Wawan senneng ka sè ngajhi rèya jârèya. Saladhep-keddhebbhân nga' no'dhâs masih mon nga' rèya, bân. Paratin dhâddhi rèng binè', anda itu keindahan. Wawan rè dâ' remma sè jembhârâ. Dhâddhi mon bâdâ orèng lakè' ta' patè pernah è bengko, berarti bâ'na harus koreksi diri. Bâdâ apa, ya? Ma' tang lakè' ta' patè pernah è bengko. Koreksi, mungkin ada kurang. Dhâddhi bâ'na mon neng bâdâ Wawan, apa sè èkasennengngè Wawan, karakternya ini pahami. Kan rèng lakè' karakter ta' padâ. Arè, ta' adâ' sè padâ karakter. Bâdâ rèng lakè' sè senneng nyèyom lè'èrra sè binè'. Bâdâ sè dâi, senneng ka lè'èr. Pon arè ciom lè'èrra sè binè'. Tèghâr ngep-nongngep ka gu-bângku berarti. Berarti andi' lakè pemburu leher berarti nga' jârèya. Bâdâ rèng lakè sè ta' endâ' ka lè'èr, bâdâ. Ta' mak-jelek ka lè'èr, nyorsor ka kalèncapna malolo bhânar. Senneng ka kalèncapan. Iyâ kalèncapna semprot ka parfum. Iyâ, bâ'na mon ghi' ta' patè tao ka karakter, rè kan ghi' anyar. Parfumin kabbhi, na', dhâggi'. Lè'èr, kalèncapan, monteng, semprot ka parfum. Sabâb rèng lakè' kadhung ngamok, ta' jelas sè dimma sè dâi bân sè monteng. Arè, Wawan rè potongnga bâk sar-nyasar ta' tao karowan arèya. Para hadir, para rabu. La semprot kabbhina la, tabu' semprot, dâdâ semprot, mè' kennèng ciom. Bâbân tabu' semprot parata kabbhi. Malè ta' sial, bâ. Mon èsemprot ka kabbhi, terantisipasi. Makè bâ'na capè', paya, tangèdhâ. Èciom lè'èr bân Wawan, tapè mon la èsemprot ka parfum, aromanya bagus, nah. Terkadang bau buah-buahan, aromanya apel. Èpèntang kalèncapna èciom, èk strawberry. Kobâsa mon andi' binè nga' rè. Nongngep ka monteng bu nangka. Alèkser ka tabu' bu durin. Nongngep bâbân tabu' bu ko' kerrèng, padâ pa' kèjhi. Èkaloppaè ta' èparfumi, ya Allah. Mangkana nè'-binè' rè pamapan. Ghulâ ma' nyaèna, Pak, sampè' mangkèn nèka. Jadi dana-dana glowing itu ada. Tahu glowing, bân? Maso' ka spa, massage. Engko' bân 3 bulân, ma' nyaèna rè ghibâ bân engko' ka dokter spesialis wajah. Ada 1.800.000 itu. Bân bulân èlulur, èrendam neng air hangat, pas èlulur. Mon rèng binè' èlulur, masya Allah, ro'om. Sè la èlabungin, dhu, lonyo-lonyo, dâ' nè-rennèna sakalè. Bhidhâ bân sè ta' èopènè, sè la èlabungin, ya Allah, rombu-rombu ta' tokarona. La, bâ'na dè, kasih la. Alako bân paggiyat pas kasih dana-dana kecantikan. Coma kita harus paham. Iyâ, mon ghi' panghasilna Wawan nèng 1 juta, 1,5 juta, jhâ' ngala' sè nga' jârèya, 1.800.000, pas mènta 3 juta bân sabulân. Ta' bisa nga' rèna. Masompek ka Wawan. Acerrèng Wawan, "Ya Allah, Lè', nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'." "Apa, Ka'?" "Iyâ, mon bâ'na glowing, sèngko' bângka, Lè', dâ' sakalè, Lè'." Jâ sè koca' ghellâ', Can. Dâ' remma, Can. Kalabân kresek, atek-otek, pas ta' bisa otek, dâ' ghellâ', ro. Dhâddhi, dâ' iyâ, can sè binè', "Ta' arapa, Ka', bâ'na ta' bherri' abhâlânjhâ glowing ka engko' ta' arapa. Sè penting, Ka', bâ'na harus memahami. Mon engko' èopènè bân bâ'na pas èdândâni, èlolor bân arè bân bâ'na, pèpè engko' pas alos. Bâ'na kèya, Ka', Wan, Wawan, sè nyèyom engko'. Mon tang bhâdhân pas ghâghâ', bâ'na kèya sè aghellâ' engko'. Tapè mèsalla bâ'na jhâ' ta' andi' dana kaangghuy kacantikna engko', ta' arapa, Ka'. Tapè pandeng Wawan, Bah. Yang penting, cintamu jangan bergeser pada orang lain. Kèng mon bâ'na pas ghi' ngar-jhâlângaran ka rèng laèn, Ka', engko' jhâ' ta' èbâlânjhâi. Apa can sè binè' Ita? Satampang karèna bâri', Ka'. Maksod bâ'na apa? Iyâ, karèna apang bân ta' kèra berri' bân engko' dhâggi', Ka'. Mon rèng lakè' kadhung nyalpang ta' èberri' yap-siyap setruk, ghi. Arapa? Ora' kadhung atompo' ka bâbâ. Ajâriyâ mon ta' nyosol polè, sondhep dhu kalajâ, jiyâ. Mèrèng, jiyâ, pas ajhâlân dhâggi'. Mèlana, pamapan. Iyâ. Dinang-tanang, jiyâ, pabagus ngajhi. Pabiru dâ' iyâ. Pamapan. Kèng dhâggi' mon aghellâ' kabâlâ, Bing. Mè' takerjhât Wawan. Arè kan kita ètemmo. Orèng mon ghi' nyanyaran, mon ghun engko', Wan, iyâ. Lem-malem ta' ngèdhâ tèdung, Wan. Ghi' dhing-bhândhingan, mon lem-malem ghi' nyar-anyaran. Apa sè, Lè', bhidhâna engko' bân bâ'na? Yâ, mon ghi' nyar-anyaran. Apa, Ka'? Iyâ, mowa padâ, dâi padâ. Èlong padâ, lè'èr padâ. Nyaot Ita, "Bo, jhâ' tèngghu jârèya malolo, Ka', terros ka bâbâ, coba bukka'. Mè' bâdâ ta' padâ." Kan la halal, Lè'. Halal dhâggi', Wan. Bukka' ghutèku, "Ya Allah, arèya, Lè', sè ta' padâ dhin bâ'na, Lè'." Arè ma' pahenga' arèya satèya, Lè'. Tang dhi' biyasa, yâ, dhin bâ'na ma' bâdâ lebbina nga' arèya. Oh, berarti bâ'na dhi' kalebbiyân, tong, Lè'. Tèngghu ka bâbâ polè. Tabu' padâ, yâ. Bujel padâ. Terros ka bâbâ, "Ya Allah, arè ma' padâ rombuna apa rè, Lè', dhi'?" Tèngghu, Pak. Oh, rèya dhin bâ'na, Ka', bâdâ lebbina, Ka'. Iyâ, iyâ. Berarti engko' andi' kalebbiyan ghi' padâ la, Ka'. Mon engko' lebbina è attas, Ka', bâ'na lebbina è bâbâ. Kèr-mèkkèr, apa ya maksod Pangèran rèya? Iyâ, mon jhâ' sakèng padâ lebbi è attas, Ka', berarti ta' sèpa' rè rantepna. Tapè karna engko' lebbi è attas tang dhi' pas rata ka bâbâ, dhin bâ'na rata è attas pas ngajhul ka bâbâ, arè bagaikan sekrup dan bautnya rè berarti rè, Ka', dhâggi', Ka'. Ghu-tèngghu, Pak. Alhamdulillah. Dâ' iyâ. Mala subuh jâgâ bâ'na. Shalatu wassalamu alaik. Inna rè kan bâdâ sih. Ya Imamal Mujahidin. Jâgâ bâ'na. Dhek-dhek pèpèn sè binè' èta mon tèdung, "Dek, bangun yuk, bangun. Sholat. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallah, ya. È dhunnya rèya bâ'na tang binè, paghi' neng akhèrat bâ'na yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah." Akalèya' èta. "Maaf, Ka'. Capè' ko'." "Bo, ma' capè'? Du kalè, kan, merrè bâ'na malem kan ko'." Can Wawan, "Iyâ, Lè', padâ, Lè'. Ko' enga' sè èlang ghi' mon tengngèng jâ-kajâ, Lè'." Dâmona Wan, malè ta' sakè'an monteng. Arè dâri engko' ka bâ'na. Bâ'na nyarè tellorra bânnya'. Enjâ', laèn mon ka bâ'na, Lè'. Tellor, kalana bâ'na bâdânna bâk rajâ, tellorra bânnya'. Tello'an, ya. Normal pabetto', palèng bânnya' 11. Èdingngaghi rèya. Jârèya campor kopi dhâggi', bubuk. Nah, dhâggi' ta' osa ghulâ jiyâ, berri' maddhu sasendok. Carana ghulek dâri kanan, èdingngaghi. Dâri kanan, bihaqqi Muhammad, bijahi Muhammad, ghulekna ka kanan. Tong, duwâ', tello', harus 11 kalè ghulekna. Mon ta' sampè' 11 otabâ korang, ta' dhâddhi jhâ' morè. Apa lagi? Kan sèpa' ghi' ngèdingngaghi engko', berarti rè terro tao jhâ' mon engko' kèya rè. Mara èolangna polè, mè' sala. Tellorra bânnya', èkabâlâ engko'. Bân ngala' tello'an bhâi kadâ'. Tello' ra'-mèra'na tho'. Sabâ' ka cangkèr, berri' bubuk. Berri' maddhu, ghulek ka kanan. Makè la bâdâ orèng mon ghi' mètong, dinah jhâ' nderjâb. "Assalamualaikum," terros, empa', lèma', bâ' 11, oh. Ennem. "Waalaikumsalam," molaè 11. Ènom, jhâ'. Salasa malem Rebbhu. Kemudian Kemis malem Jumat. Dhâddhi du kalè bâ'na jhâ' mojâriyâ. Apolong bân Ita jhâ' bâ'na. Buktikan bedanya. Pria punya selera. Arè dâ' iyâ kèya rèya, mon sè binè' laèn, bâ'na ngala' tellorra ajâm katè, Bhing. Ajâm katè, Bhing. Ta' padâ, jhâ', mon sè binè'. Ajâm katè, aro ajâm sè nè'-kènè' ro, tello'an kèya. Berri' bubuk kèya, ghulek kèya. Ajâm katè rèya, Wan, ghâghâ'ân bân bânnya'. Kalau dalam kitab Jami' Hayawanil Kubra, ajâm katè makè rè nè'-kènè', laèn, Pak. Coba sampèyan abâs kebiasaan ajâm katè. Sè laèn ghi' ta' merrè, ajâm katè ghu-lagghu pèttong kalè pon kar-ngakar, ghu. Dhâddhi san-mèsan ngarkar Ita rè ka bâ'na. Mon bâ'na kala dhâggi' jhâmo, ajâm, apa, bânnya' bân tellor ajâm katè ka engko' polè, bân. Bâdâ, pas. Terakhir jiyâ, bân. Tellorra bâjâ dhâggi' bân nyarè bâjâ bân engko', bân. Moga-moga jhâ' manfaat. Lah, lah. Cokop, Wan. Marè jârèya bhender andi' ana', yâ. Mon terro andi' ana' sè soleh soleha, bâdâ duwâna. Noro' bhuto engko'. Dhâggi' sala polong, yâ. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana. Bisa enjâ' kira-kira? Iyâ, bân ta' bisa. Mon bâ'na loppa ka jârèya, mon èkaloppaè jârèya, cokop maca bismillahirrahmanirrahim. Bisa. Bisa, bismillah. Mon ghi' ta' bisa polè bismillahirrahmanirrahim, cokop maca bis dâ' iyâ bhâi la. Bis dâ' on-laon, yâ. Rus-durus pas binè'. Insyaallah mon bâ'na maca du'a bis, yâ ana'na bâ'na sala rajâ, pas teppa' ka sè lakè'. Jiyâ sala rajâ, insyaallah bisa dhâddhi sopir bis jurusan Madhurâ Jhâbâ jiyâ, Pak. Mon du'ana bis. Palèng sakonè', bismillahirrahmanirrahim. Moga-moga la èparèngana barokah, Pak. Para hadir, itu barangkali 1 jam, ghulâ pidato kali ya. Dan CD itu bisa diputar. Ya. Jual bâ'na dhibi' neng YouTube. Karena subscribernya nanti itu pasti besar. Di bâ'na perkawinan Wawan. Bâdâ pas fotona dissa' bângko'. Molaè ter-ngeterraghi dâri bâng-labâng ghellâ'. Sè ngakat bâdâ engko'. Paso'aghi jiyâ langsung pidato nangko' ceramah. Kala' bâ'na rejekkèna jiyâ la ta' osa kèr-mèkkèr ka engko'. Kèla bânnya' la neng-neng dheng-maghendheng dâ' bâng ka engko'. Para hadir sakaènto bisaos dâri bhâdhân kaulâ ngèrèng adu'a asareng. Moga-moga parkabinan mangkèn dâri parèngna tekka hajhât. Amin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalina wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma allif baina qulubahuma kama allafta baina Adam wa Hawa, wa allif bainal arusain kama allafta baina Yusuf wa Zulaikha, wa allif baina quluba Gunawan Eko Purnomo wa quluba Novita Tri Anjarwati kama allafta bainan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatil Kubra. Allahumma antas salam wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bisalam. Ya Allah, selamatkan semua yang hadir pada hari ini, ya Allah. Dari pihak laki-laki dan perempuannya, moga-moga èpasalamet dari berbagai macam virus corona, angin puting beliung, termasuk juga gempa tektonik, ajunan yang menyelamatkan, ya Allah. Ya alima ma fis sudur, wahai Zat yang Maha Mengetahui segalanya, betapa yang hadir hari ini tidak sedikit mereka yang punya kesusahan, ya Allah. Sompek urusan ekonomi, sompek urusan otang piutang, sompek urusan keluarga, bâdâ sè sompek urusan keinginan yang tidak terkabul-kabul. Terro dâpa' Mekkah Madinah bâdân kaulâ, ya Allah. Maka hari ini kami memohon, sè sompek moga-moga èpajembhâr, ya Allah. Sè rajâ otang moga-moga lunas. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah moga-moga taka hajât. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Barakallahu lakuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wat tuqa wal huda wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bihurmatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.